To tangte kadokave aphanta arni kangsam apor pusi neli nangliphan arni kangsam akardom pipon thulo. Tangte pini video abangke nanglitum aphan thumbnail kelang pen ta nanglitum video thumbnail kelang pen nanglitum chinipo, lake Rita Kramsapi an pente J I Kathar, J I Kathar APHLC chongthu chobai chot rat aphan pusi alangli lamthe paklanglo. An pente ilitum Karbi Anglong arat do-an atum sitame atok ano kedo East West lapen Dima Hasao arat sitame chinilo, APHLC abangke non abangke paroni asonsi dokoklo. Isi abangke J I Kathar APHLC lo, isi abangke James Hanse APHLC, NGO APHLC atum pudam chinilo. Lasi ahokpet APHLC koloso abang ne ke ilitum rat atumsi chinipo lake. Ahokpet APHLC komane. Office tame Rita Kramsapi alangli kedamtang Women's Wing pen ko-an ne APHLC along keklem kedam chepaduk chepangtang. Office tame alangli non abang James Hanse NGO APHLC alongsi dunkoklo. Alangli aneng kangsamsi kopi ason ne dak dokoklo. Pente alangli aneng kangsamsi J I Kathar APHLC aphan alangli lamthe penang keningje do. Lasi laso lamthe abang neli pini nanglitum aphan video bonda ponlo. Lasi kadokave ta nanglitum ahokpet mate chobai, ahokpet mate chobai ma alam abang nanglitum comment along le pachini noi. Kadokave sitame comment along te ilitum pupu chetheklongpo, ahokpet keningje kalang ahoklo, Rita Kramsapi alangli J I Kathar aphan lapuson alam ningje ahokpetlo, ahokpet alamsi ningjelo, mate lake ne pachorai chobai sitame nanglitum comment along nangpidun thu iknoi. Tangte video abang chengpon thunang. To tangte ahok ma chobai ma alam abang chinipo, lasi Rita Kramsapi first point kipudam keningje dam J I Kathar aphan kipudam asonlo je APHLC amen pen registration amen pen tangka kerung tap. Ata isi point isi alangli social media along paklang thulo, lamthe hini abangke lottery amen pen tangka kerung tap. Tangte dothulang RTI amen pen tangka kerung tap, kehang tap. Mate dothulang J I Kathar inutvetsi president arpu inutvet amonitsi cherai krim. Ison dothulang J I Kathar sir aphan Rita Kramsapi kipu lapusonlo je Hemprek kehang apor ahutsi kedotangkok Sixth Schedule alam en pen ui kimi lapente arta kejum atum aphan aphu phalangno lapente apor kepanhok lapuson asai ingdengsi klempon, lata Rita Kramsapi alangli J I Kathar sir aphansi jongponlo. An pen dothulang Rita Kramsapi alangli J I Kathar aphan kipu lapusonlo je re-election alam pen tangka bepar beha keklem lapuson aneng kangsamsi sitame Rita Kramsapi rat athengno social media along paklangpo. Tangte dothulang long walk amen pen tangka kerung tap lapuson nangpaklangponlo friends atum. Lasi friends atum, ison dothulang APHLC J I Kathar sir kejapon kecheng angkok ke Karbi pangtang nang, Karbi akhei pangtang nang pusi angkong. Aphi tu ke tribal pangtang nai, tribal pusi ang puthukok. Labangke Rita Kramsapi si keningje alamlo friends atum, lake social media alongsi ilitum theklonglo. Kalanglo friends atum, mane pini a-video neli lapuson bonda ponlo, mane neli ta la-an kethek kechini-o ke kalidet apotsi. Kisuman ahormu ke ahok nahok alam abang ke nanglitum le comment, subscriber, viewers atum le ingsai iknoi. Anpente neli labangso video bonda pon, neli ta social media along theklong. Anpente puthot nanglitum aphan ilitum angbong chingki chethan chini nai, pachini nang pu alamsi neli labangso video bonda pon thulo. Anpente nanglitum kisuman kedak kejong pon Rita Kramsapi alangli lapuson kejong pon kedovik sitame neli ta kadokave ke neli ta nanglitum aphan apor alam dokok pon nangthan pachini pon lap thekthedetlo. Apotsi nanglitum sitame la ahok ma nahok ma kali ma kalang ma ke ilitum, nangli, ilitum angbong kangsai keningje kepudunji ke apor do apotsi, right do apotsi kadokave ta nanglitum la comments along nangpachinidun iktha. Anpente nanglitum neli channel along saki milang te nangtum neli channel subscribe iklang, channel subscribe iktha. Anpente neli video bonda kelele kechokche adim do-an sitame neliphan nanglitum diyon pusi neli nanglitum aphan choningri ponlo. Subscriber lapen viewers akorte ingjir do-an sitame tangte pini video la-anvet si neli bonda pon thekchot pon, dome thakme, kardom.